Assalamualaikum guys. Lagi mancing ikan. Saya punya tak ada makan guys. Guys, ada strike lagi guys. Guys, cuma digitu lagi guys. Tengok guys, dapat guys lagi. Ayo tengok, saro bermacam-macam ikan, tapi yang makan ikan lele. Itu tak sia-sia guys. Yang satunya itu lagi diet lah guys, tak ada makan ikannya. Simpan lagi guys. Hampir penuh guys. Ini pakai umpan jangkrik lah guys. Jangkrik beli 10 ringgit banyak oh. Jangan lupa ya guys, subscribe dan komen, like dan share ke teman-teman kamu supaya dapat video berikutnya.